Hello paralok parajor. Kamnu. लेकिन एक second. Ngait leh em phi hapyrdi i nang i chait. Kamjooh a jingkyrkhu ka yong Blai wa na jrong. Tæ pdiang sñiawbha i phi ki payu ki para ki paralok ki parajor, ki ba ïeit ki ba thoiñ, nadooh ki ba rit hadooh ki ba san. Pdiang sñiawbha i phi cha kani ka channel kawa thymme ka yong nga. शाबाश बेटा। Tæ ki paralok ki parajor, mynta ka sngi u pynyoh i phi ya ka video kawa nga leh i bam sniang o. Jngai i thaw leh i bam sniang o. मजा आया। Tæ pait paralok ya phi yoo, tang ane sngi nong, um ap hi chit ka. Chit bha ka, bait ka suiñ bneng. Ma chit ka dang ne. Tæ ki paralok ki parajor, sñiawbha pait kani ka video nadooh u sdang hadooh u kut. U yoh u yoo ya ka video kawa mynta ka sngi. Bad u yoh phi leh u yoo ya ki thaw kawa nga ri sniang. Bad u pynyoh i phi leh ya ki sniang kiwa nga ri o. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Tæ man ka por upload video, tæ dur wan em pynyoh dur fresh bha. Tæ dang ne yoh phi u yoo iwa miat dur, iwa sih dur. Wow! Beautiful! Tang ne yoh phi u yoo face to face. Nga u saw pai. U saw u bot pai. Pai yoh phi u yoo u saw. U bot pai nga ka chola. Tæ da poi hani jingkeiñ ini. Tæ pai paralok kani ka jingkeiñ miat bha ka. Oh my God! Wow! Kani ka jingkeiñ mynchwa ka jingkeiñ cement he. Tæ kattæ wan da khaiñ ya, tæ da chna da jingkeiñ nar wan. Utu snem 2021. Kani jingkeiñ paw bait ka ha social media. Tæ 2023 da dep u chna ka. I khih wa khaiñ ya wa i por lyiur wa heh kani ka um. Pait. Pait paralok miat dur hani jingkeiñ. Lok kattæ da poi hani ha phlok sniang ai wi. Hani phlok sniang uwi u sniang u dang psan u dang thap hani. Ini bam da dep i. Tæ nga toh u dang thymme u sniang, u dang thied u sniang, dang teiñ bung hau, pait ni paralok. Pait 5000 ni u sniang u dang thied ni. Dang tu sngit wan u dang teiñ bung hau. Paralok kattæ uni da dep i bam yo, tæ kattæ u lai wan cha wi i thaw wa em wan ni i tæ i khon sniang. Pait kattæ ya phi yoo. Kattæ nang kap luti o, u lai cha wi i thaw wan wa em i tæ i khon sniang. Pait. Miat ka surok chini pait paralok. Tu ksaw dang leden mo. Dang tu khnai phi chiam ka beu nong, yoo ka beu. Ar i deu ka. Di nya ara o. Kattæ da jan poi hi, da poi hi katu. Poi hi ni kper ini, kper yong ini. Tæ kattæ da poi hi ni phlok sniang a. Bri sniang a. Ni phlok sniang. Phlok sniang. Ba uni u sniang wi. Tæ kamai u, tæ uni da dep u bam. Dep i bam ayo. Tæ pusu mo u. Pusu mo u, kwah sum hau. Ni da kamai u. Tæ ani sniang hi. Oh my God! Wow! Da dep i bam ai ka. Dep i bam, dep pait lok di khon sniang. Yu bang ha. Khon sniang ani le da dep o bam. Su ma ka ani le dep o bam. Khlieh chnger. Pa ini de hani. Ini de hani. Thiah sngi jai, ini khat sngi. Ini khat. Kaya ta. Ba, suk ai. Suk. Suk ah. Suk ai khon sniang ma. Dang chi tiaw tam ki wan. Ni sniang dang chi tiaw tam ni. Pait paralok katæ da ap em sniang ah. Yow chet serwa ya ka sniang. Inu inu ki ap tre chitom, lada khlem tre chitom. Yoh e. I kam i bru wa inu inu ki wa i le i em kam e jingtre chitom. Paralok katæ da dep o i bam sniang, tæ katæ u liwan ah. Tæ katæ da liwan ah. Tæ hachwa pynkut kani ka video. Tæ kawi ka message u e nga cha phi. Wa hinu hinu i kamwa i leh i. La hi kam ri sniang, la hinu hinu i kam. Ym hoi u man i kiwa swe kiwa thaiñ. Em kam u ri hok i, u leh hok i, ha kinu kinu i khih yong i. Tæ tang kini ki kyntien ko khajiak. Bad ka video leh pynkut noh ka heini. Bye bye. Khublei chibun ya phi baroh kiba peit bad kiba sngap ya ka video ka jong nga. Nga kyrmen ba U Blei un don ryngkat lem bad phi, un yoh ya ka met kaba koit kaba khiah. Sngewbha subscribe ya kani ka channel. Bad lada phi itynnad ya ka sngewbha like, lada phim itynnad katba phi mon.